mana teksa pasar naik ciri rangkul jugno rangkul neng yang debor masih tu bobo kisah bani kukti besar kenalai naik ciri rangkul kau bayi desasnai na kau bro bayi desasnai kisah halam robo siteng na mana jatuh tu kau bro maya ini bagai ang bono halam kau bayi sensenai bono unu inai tu mahima kau ni kau koi kur hi korol kai ana doktor kam kesita dak sarjana doktor regar enta thama loi sarjana doktor le nai jakha ang ko prok bai sare nang abo bai sare mane bai situ mane sarjana doktor bai nai jakha u doktor mahon tonsil anti daka thyroid anti loi sapten koi bari thama biti sakeno bari wei tomo nang ko unini biti rok samani obos sawai tomo thama anu bari obos kam loi ha la amin bosta bidra tabok bosta ke plengkhen no tomo biti nogo kabang ma biti tomo hinai sawo bo mane u biti na sawai te bo bari hinai sawo nang hospital ro borti tomo tong ade borti ka anta borti tomo hospital ro bhai ke ma tong koi bari koi thar thama khi kulungai inga khi ana a oi kaden a mane bo warja khai ke ani bokhoro rok te se bari bo war phung ke tabo ora phai bhai ke ma tong kha hin ko hong kala koi thatta kadon ko ma thatta ba ora phai ang ham kha ani totra bo hame thang kha hin bo haleluya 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 asno te stop te nai na hai khero te nuk khana bonus ke bapana thangnai hinai wanso gitu wanso mane asa kri khapru bono de narung naru ang narung ya doktor roksi ai kai to sin narung gitu bono oro borti mane oro sok phai phro tani narung bono theinai ka chini par ro kusu lai nei sabai baksang ke inge rumo tongmai ro bo boni dol mane rugi ro bo kiri baikha bo thei khile tamang nai kha hinai ke bapana thangnai hinai bono wansogai maya mane hospital ro to bono tlangja doktor ro bo theinai kha hinai saklaijak mane tun molsum ko bai sasnai bo to ko brok rongya mane tun prol mane ei chong le chong molsum chong le chong mane halai khnen mano am irugi ikhnen no cha ek kurugi te wai cầm hai chứ cầm hai pupuk cả thế thì ngày dư không lô thì ngày không rẽ ông nó thì khai cầm hai nó cả thế mình coi bosaka ani bokrok mihiwo waisa brab ke thango hina mane ang ke bawo theimang sul ke bawo theimang phayo ke khi probo boni khi ko somma khi pro mane tabok le bahai ke mat ai etun ta khen na tangta itu te cầm hai không kahai pikta không kahai mane halai khani nikal theimo mane age kunu bono bo hai ke himai maya mangke aji kim na om mane to la tun tai ne ek nungai kim na bakal cái người hắn cái yang rồi bo khi phra ro bo kuno bo khimaya mane bo yak bai tolei bo no talang kuno nang sai chong thangai khimaya nangman siden khithema ketema cái món phim cái thầy bo sai chong kuno dino bo khimaya mai rok le samai da age ai halai bu me ne thema se bu không le thầy mình bu chom ý thôi mai mui kuno samaya hina mane doctor ne sita mane rugi acik mas kam tak ne rugi te 3 mas ni boni rugi 3 mas ngai thangka fro tabok le tun te na khatamo te hau version takle ekdum ani besar clear angka pomong sakre kha khna thangnai kha haleluya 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 nama senglainan dan ini para sesuatu perang sesuatu temang ini orang baik nanti
ang sasnai bo tala chidi to ang sasnai to bo mental sebasilia ta mane direct sasnai bo knusia mane hai rirok chiro bo tumnai hai kok sabu tuma khayo keba tabok bo hampai ke basilia ta bo tabok to mong sangliana mane pura hamkana आगे नि बनी बहान हाइकिया बनी बेक्रेंग बाय कुर्सी मिसिन नि रक जन नुखना एकदम क्रामा के तबक तो गोविंद न सर के साहा हालेलुया